Sveimi, þá af hverju þetta lag ekki ennþá vinstasta lagi á stöðunni, Sverrir? Þetta besta lag sem ég heilt. Er það ekki? Já. Og ég ekkert bara að segja þegar við erum að syngja það. Nei. Ég bara, hefði þetta verið, skiluru, Hall og Laddi. Já. Ég fíla þetta alveg að mig. Alveg í tætlur. Hall og Laddi, hvað að frétta þeim? Já, þeir eru ekki alltaf ferskir strákarnir. Já. Þetta hefði alveg mátt vera þeir komið sæl og velkomin í, takk fyrir að hlusta á FM 95 Blöð þennan 50 daginn. Smá breyting hér á, Sveppurinn var ekki með mér á þriðjudaginn, þannig að hann er með mér í dag og Hjöppi K verður með mér á morgun í staðinn á föstudegi. Þannig að, við reynum kannski að hringi Brjánbreka en sveimi það ef ég heyri ekki bara fyrir eitthvað í honum á morgun. Við ætlum að sjá til því að við erum með... Ég hef aldrei heyrt í Brjáni. Nei, þú þarft eiginlega að heyri í honum. Hann er þinn stærsti aðdáandi, veistu það? Já, maður. Honum finnst þú kókurinn, hann vil fá þig sem fosseta, hvernig finnst þið það? Ég dyrka hann að gaur maður. Já, hann sagði hann er ekki hlutlaus en væri til að sjá þig sem fosseta. Já, sem er snilt. Ég hitt hann í Hagkaup. Ertu búin að hitta Fíbli? Hann er samt alltaf ljúgandi eitthvað að mér að koma heim til og eitthvað svona. Já, einhvern tímann var ég heima, sko. Já. Og sá hann, sko. Já, en þú varst ekkert að fór ekki til dyra. Nei, ok. En svo kom einhver með innum lúuna, sko, eitthvað svona grín frá honum. Svo hitti hann í Hagkaup. Stóð ég við mjólkukælin. Þá kom hann með eitthvað svona, hei, veist, gamli bara hot hérna við kælin. Eitthvað svona, sko. Eitthvað umulegt jók. Já, eitthvað umulegt jók sem var eitthvað svo fallegt, sko. Já, hann á einn og einn, sko. Já. Að gefa henni það. Já. Þannig að, Hjöppi verður á morgun og Sveppi í dag. Við erum með rosalegan þátt fyrir ykkur hér, kæru hlustundur. Við ætlum að byrja með nýjan dagskrárlið sem heitir óviðeigandi auglýsingar. Þetta er svona liður sem gæti farið misvel í landan. Þetta er ekki fyrir alla. Nei, við ætlum að gera þetta í sjónvarpi á sínum tíma. Já. Og að banna það. Sveimi það, þetta er ekki bara betra í útvarpi. Já, þetta er mikla. Þar maður ekki að myndskreita þetta. Nei, þá sér hlustandur það sjálfur, sko. Já, og trúið mér þegar ég eftir að myndskreita sumar auglýsingarnar hana. Já. Vonandi bara á ykkar hátt og það kemur okkur ekkert við hvað þið hugsið þegar þessar auglýsingar eru spilaðar. Ó nei, þannig að við erum algjörlega búin að fría okkur. Já, við ætlum að reyna að heyra í mömmu. Við höfum ekki heyrt í 2,5 viku. Og hjálpina þess að því að við erum búin að prenta þetta út hvað þú átt að gera þegar þú ferð á stefnumót. Já. Og það er eitthvað sem að múta, sko, ef hún er að fara að deyta á eitthvað, það myndi alveg hjálpa henni að... Já, hún er að detta á 1 og 1 date, sko. Já, og okkur ekki að fá ráð frá strákunum. Já. Þetta er ekki beint frá okkur, ég prenta þetta út á netinu. Myndi ekki hjálpa þér ef þú myndi, sko, væri búin að line upp einhverju date þar sem hún er að fara eitthvað date, hún myndi drepa mig ef ég myndi line up date fyrir hann, sko. Nei, segjum svo hún er búin að line upp date. Já. Og þú myndir mæta á deitið eitthvað, hæ mamma, er þú hérna, getur lána mig lyklana heima? Þannig að sko deitið hennar sjáu að sonur hennar er fucking auðvitað blöð. Það geti líka eyðilegt stefnumóti. Er þetta sonur hennar þessi sköllótti viðbjöður og bara ekkert vilja með hann að hafa, sko? Já, ég veit, en það mun alltaf enda þannig að hann mun fá að vita það. Það er alveg skott að henda blöytu tuskunni beint í smettið á honum. Að standa bara hann á sætlitu. Sætlitu, kassi gætlinn. Sæfinnur. Hæ pabbi. Hæ pabbi. Hann koma strax og þetta, ertu nýji pabbi minn? Ertu nýji pappalingur? Mamma, takk, mér er búin að langa nýjan pappa svo lengi. Pappi, gef mér pening. Fóreldrarnir þínir, þau eru ennþá saman. Já. Svo heppinn, Sverrir. Já, það er nú alltaf gangur því, sko. Já, ok, eru þið alltaf rífast og kastandi flöskum? Já, þú getur rétt ímyndað, sko. Já, svona er þetta, sko. Þau eru reyndar að fara að fagna því að þau eru búin að vera gift í 30 ár, sko. Já, nú fallegt, hvað ætlaði að gera? Já, pappi er að fara til London og mamma fyrir til Washington. Pappi er að fara í golf og mamma er að fara að vesla. Já, svona hangaðu saman í 30 ár. Við erum ekki alltaf á sama staðnum. Við ætlum ekki bara að vera með óviðandi auglýsingar og hringi mútu. Heldur ætlum við að, það má ekki vera að hlusta núna. Við ætlum að tjekka líka á strák sem ég kalla Swears to Mouth. Sverrir Swearsman, hann á fullt af nöfnum þessi drengur. Heitir réttu nafni Sverrir Bergmann Magnússon. Ástsjúkur maður frá Sauðárkróki og búinn að vera vinur minn sem við vorum 11 ára. Hann er búinn ekkert búinn að opinbera sambandi sitt. Hann fór ekkert á eitthvað blaðamann að funda og sagði þetta er nýja kærasta mín, en séð og heyrt og önnur tímarit hér í bæ hafa svona uppljóstra því að hann er að hitta stelpur sem heitir Marín Manda. Já, og þessi Marín Manda, fyrir það sem er að hlusta, hún var dálítið hipp og cool hérna fyrir nokkrum árum síðan. Já, vilt meina að sé allt búið að vera í apaskýt síðan? Alls ekki, sko, en hún var svona svolítið á blöðum slúður. Já, ég veit hvað þú meina, svo flutt hún til Danmörku og svona, sko. Já, hreinsaði sig í burt og þurfti að fá pásu frá þessu. Og hún er bara búin að vera living the dream there, sko. Já, hún var út í Köpen og með búð þar og er hérna með skór.is og... Já, er hún með það? Já, frábær stelpa og hérna... Þau eru að hittast? Þau eru að hittast og einmitt, ég held það sem að tengdist í að Marín Manda var svolítið á slúðutímrið. Hún er reynda bæði góð söngkona, hún er að syngja líka. Söngkona? Já, vissir ekki. Hún tók við, held ég, Emilín Torrini í Spún.
held ég, á sínum tíma. Nú gæti ég verið að bulla eitthvað. Ég veit allavega hún búin að syngja. Ok. Og já, hún kom svolítið í slúðurpressun á Íslandi af því að hún byrjaði með Fjölni Þorgeirs eftir hann hætti með MLB. Já. Og nú hún með Svessa Bergmann. Já, hvernig. Þannig að við erum að spája heyra kannski í Svessa og eftir og spurja svona hvernig að... Feti fótspor íslenska draumsins. Það getur ekki verið grín. Nei maður, það myndi ég ekki vilja. Sverrir líka sko, ég held að Sverrir þessi kúrari sko. Já. Skilur? Ég elskar kúri yfir góður bíum. Nei, menna hann alveg, skiluru, Það vantar ekki á hann pung. Nei, menn hann fílhraustu kallmaður og fílar sem að... Já, hann svona krútt. Já, en þú veist, ok, við hefum ekki bara spyrja hann aðeins öllu saman eftir. Við þurfum aðeins að fylgja í fótspor íslenska draumsins. Já. Og svo erum við líka með, við erum með helling, við ætlum að heyra jafnvel Ingo Idol, svo erum við með lagið á leiðinni heim og fleira, þannig að ég þarf ekkert að stafa þetta onni ykkur, það hellingur að vera hérna hjá okkur. Bara snert ekki takkan. Nei, ekki voga ykkur. Þetta eru Linkin Park. Já, þeir eru klikkar. Þeir eru góðir. Já. Með lagið Burn It Down. Þetta eitthvað nýtt í hann. Hlustum á þetta, tjekkum að þessu. Tjekkum að þessu. Þá ekki hægt að ljúga neinum að maður sé að spila eitthvað annað. Maður heyrir einhvern veginn alltaf að þetta sé þessi hljómsveit. Hvað heitir þetta söngvarinn? Ekki hugmynd og gæti ekki verið meira sama, ég er alltaf að ruggla saman Linkin Park og Limp Bizkit. Já, það Fred Durst vinnur okkar. Já, hvað að frétta af Durst þar? Það góð spurning, djúfandi langt sem maður heyrði eitthvað frá þeim. Já, það voru rosaleg. Já, þetta ruggla svona hljómsveit sem einhvers niður á Íslandi ætti að flytja inn, kostar ruggla ekkert í dag og menn myndu mæta. Já, líklega. Já, Fred Durst einhvern veginn ekki með allur heim þessa dagana. Nei, eina barða, flytur hann inn í hörpuna. Hann hefur ekkert annað að gera, hættur á kananum og... Já. Heyrðu, við erum að missa af þessu. Missa hverju? Ertu að grínast? Hvað? Heyrðu, sko, fatnaðurinn sem að Eurovision fararnir, Greta Salóme og Jónsi klæðast, hann verður opinberaður í beinni útsendingu á aðdáðandarsíðu Gretu Salóme á Facebook klukkan 4. Haldskutin. Við erum að missa af þessu, klukkan korter yfir 4, maður er búið að frumsýna búningin, maður. Ertu með opið Facebookið? Nei, ég er búin að gleyma, ég er ekki búin að fara á Facebook-síðuna mín í 2 mánuði, sko. Opnaði Facebookið. Og í hvað leiðilt að heyra þetta? Þetta þýðir að það er enginn að hlusta. Það er allir að fylgjast með, hvað? Nei, ertu að meina þetta? Er verið að frumsýna fötin þeirra inn á Facebookinu? Já, aðdáðandarsíðu Gretu Salóme. Já, ok. Klukkan 4. Það er skemmtilegt. Það voru Rebekka Ingimundar og Elma Bjarni sem eiga heiðurinn að klæðaburði íslenska hópsins í ár. Og það eru margir sem bíða spenntir eftir að sjá í hverju þau klæðast á sviðinu í Bakú. Já, ég persónlega skýti í mig hérna. Já, bara þetta grínast, maður er búin að bíða eftir þessu allan dag. Hvernig ekki drullu sama í hverju þau eru? Reyndar, ok, við skulum ekki vera svona miklu töffarar. Það er pottitt fullt af kvenfólki hérna úti sem að hlakka til þess að kjólinunnar. En ég get lofað því, það er öllum drullu sama í hverju Jónsi verður. Já, en það er engin eitthvað... Nefn að verði í pilsi eins og Einar Ágúst. Já, en það er engin samt að velta því fyrir sér, sko. Ég hlakka svo til að sjá hann klukkan 4 í dag. Þetta er eitthvað sem þú sérð bara á kvöldinu. Þú kemur heim í kvöld og þetta er inn á Facebookinu einu. Þetta er eitthvað sem þú ert ekkert að telja niður. Nei, þú ert ekkert að hætta fyrir vinnunni, sko. Nei, þannig að þetta hefði kannski átt að vera bara, þau sína búningin sinni í dag 4 Já, þetta er sett svona upp, sko, eins og hann verður opinberaður. Já, með hvað ykkur ætli Jónsi verði? Svörtum fötum bara? Já, það verður nóga svona gríni hérna í allan dag milli 4 og 6, krakka minni. Við ætlum að fara eins og núna í slúðrið. Ég þakka Sveppa fyrir að byrja þennan slúðurpakka á þessu. Ég til dæmis vissi ekki að það verður að vera frumsýna ný föt. Nei, þetta er á baksíðu fréttablaðs, kallum við. Akkurat, en ég ætla að byrja slúðrið á John Travolta. Ég var með fréttur í gærum að það var að vera að kæra hann fyrir kynferðislega áreitni. Hann var í nutti hjá einhverju kallmann daginn og áttu víst að byrja að káa þá punktnum á honum og strjúka hann lærin og biðja hann að eiga mök við sig. Þetta fór í taugarnar í gær því ég er mikill Travolta maður og sagði bara að ég sumt vill maður ekki trúa upp á menn sem betur fer núna verið að sennilega svona sýkna hann í fjölmiðlum allavega því að John Travolta er búin að
sína fram á það að hann var staddur í New York sama dag og þetta átt að gerast og það til kvittun þar sem hann að borga fyrir mati sinni í New York en nuddið var í LA. Þannig að vinur okkar John Travolta sennilega að sleppa úr þessu öllu saman. Spáði, hvergi er þið svona? Já, hvernig er það standi í þessu? Bara svona, herði, ég var að nudda Travolta og hann reyndi það. Hann reyndi að snerta með pungin, einhver kall maður eins og ef að John Travolta væri að tjalda henni megin við lækið. Sem enda búið að vera að tala í Hollywood núna í 20 ár, hann og Tom Cruise. Já, hverjum getur öll saman? Já, mér er alveg saman. Og ef svo ef ég væri eitthvað hommast, skilur við fram hjá konunni eða eitthvað. Já, fallegt. Skilur við með þér eða eitthvað. Það er allt í lagi með vinni sínum. Hafði eitthvað annan? Já, ok, Pétur Jón eða eitthvað. Já, ok. Það eru meiri líkur á því þetta. Ég myndi aldrei fara að þukla á punktnum á einhverjum gæja sem að vera að nudda mig. Reynda þú stundum í nuddi, þá getur þetta orðið svona, þú veist, þetta er gott, ég er ekki, hættu þessu. Já, ég veit hvert þú ert að fara. Já. Það er alveg sama hvort það sé kalla nudda mann ekki, maður getur alveg fengið... Ástæðan fyrir að ferði nuddi, þetta er mjög gott fyrir líkamæðin. Já, og þetta er einhver blóðstreymi á alla staði. Já. En það þýðir ekkert endilega þannig að maður sé að tjalda henni með við lækin. Nei, og ferði ekkert að káa einhverjum gaur, svo reynum við að setja fíkl í punktnum og gærin sem er að nudda því, hann alveg hvað þetta gera? Svo förum notum bekkin og olíurnar í eitthvað annar. Þannig að Travolta finnur okkar, hann er saklaus. Kannski er þetta einhver annar John Travolta í LA. Já. Það er ömurlegt. En líka bara, ég skil ekki, ef þetta er ekkert satt og ekkert til í þessu, þá skil ég ekki okkur að þessi nuddari, hvað er að hún? Já, það bara kæra hann og henda honum í jailið. Bara henda honum á gæsjúkraheli, það er bara þannig. Næsta slúður er af vinn okkar Sacha Baron Cohen, en hann er núna hann er að leika núna í kvikmyndinni Dictator sem er að koma í kvikmyndahús bæði hér og erlendis. Ég er spennt fyrir henni. Já, ég held að, ég er samt ekki, ég pínur hrættu við hana en ég er spenntari fyrir næsta verkefni hans því hann er að fara að leika Freddie Mercury og hann er vist góður söngvari, hann Sacha Baron Cohen og það hefur ekki verið sýnt fram á það í bíómyndum hans og hefur búin að landa hlutverkinu í myndinu Freddie Mercury. Hver er að fara leikstýri henni? Það er ekki komið á hreint og stendur mér svo hér að það er ekki komin leikstýri en margir góðir hafa áhuga. Já, þetta er challenge. Já. Sko, það fer enginn í fötinnas Freddy. Þröstur Leo, Figaro. Svo höldum við hérna áfram með slúðrið og það er loka slúðið dagsins. Það er henni Ríhönnu, en hún var sett inn á spítala daginn og sendi hún meðal annars mynda sér á Twitter þar sem hún var með eitthvað í æð og vill slúðurpressan að núti meina það að hún sé búin að djamma yfir sig og hefur vist verið á stanslösu djammi núna í einhverja 3-4 vikur og líkaminn hafi vist bara sagt hingað og ekki lengra. Ég hef djammað fullt af vikum, ég fer aldrei á spítala. Eina frændi minn, hann djammaði einu sinni í 7 mánuði og hann ekki fór hann á spítala. Hann fór henni svo hann á Vog. Og ef hún væri búin að djamma yfir sig og væri á spítala út af því... Það væri hún ekki að twitta. Nei, þá væri hún ekki að twitta. Sko. Það er líka bara, veist hvað, má ekki hafa gaman að þessu. Nákvæmlega. Er bannað að fá sér eða? Ég sé samt alltaf á Twitter þegar Rihanna er að fá sér. Það er bara endalist að föstlu. Ég man ekki að maður bitch eitthvað og mynda henni að sleiki eitthvað lífvörð og sitandi klofveg á einhverjum og kissandi einhverja stelpur og eitthvað. Hún er svona ruglu, sko. Já, þetta er allt í lagi ef hún er ekki að twitta þetta. Þetta er á Twitter sem ég er að tala um. Já, ég er að segja, veist. Já, okkur er að sína allir með þetta. Já, þetta er svo asnalegt. Bara ég hendur nú stundum myndum á djaminu, en það er ekki eitthvað svona. Ég og veist. Ég og Tjöppi Lilla Svessmenn á flöskuborð á Austur. Ói, barasta. Þetta var slúðupakki dagsins, talandinn Tjöppi Lilla Svessmenn. Við ætlum að hringja hérna eftir öskama stund og spyrja hvernig er að fylgja eftir íslenska draumnum. Ójá. Hlýtur á challenge. Talandur í Hönnu. Kannski er hún leiðin í meðferð, kannski ekki, en hérna er hún allavega að syngja með Coldplay, Princess of China. Við fóðum slæði okkar. Þú ert að hlusta á þáttinn FM 95 Blö á FM 957. Hér framundan ætlum við Sverrir Þór Sverrisson að reyna að ringi hana móðu mína, ringi Svessa og spyrja út í nýja sambandið hans og hvernig er að fylgja í fótspor íslenska draumsins. Við erum líka með nýjan dagskrárlið sem ég er mjög spenntur fyrir, Sveppi, sem heitir Óviðeigandi auglýsingar. Já. Ég veit að hann á ekki eftir að fara vel í alla sá dagskrárliður en ég held svona að 90% eftir að fíla henni tælur.
Það betra að sinna fáum vel heldur en mörgum vel heldur en fáum illa. Já. En ég var að tala hérna í gær, ég þarf náttúrulega ekki að bjóða þig velkomin heim því að ég var hérna úti líka úr evrópska draumnum. Já. Ég er búinn að lýsa hérna fyrir hlustunni hvernig það var að ferðast með Steinda Junior. Já, við vorum búin að ræða það úti, maður. Já. Og ég held að svona eins og ég kom inn á að besta lýsingin á því sé að þetta er eins og að ferðast með John Candy í Hreinstreinsson automóbíls. Það er bjórbollir í rúminu og sígarettupakkar út allt og allt í bara rugli. En samt virkilega skemmtilegt að ferðast með honum. En hvernig var, af því að nú hef ég alveg ferðast með Pétri Fríka úti í svona 3 daga og annað. Hvernig er að ferðast með Pétri Jóhann í 2 vikur? Það var reyndar ótrúlega notalegt. Já, var hann ferskur á því? Já. Hann er náttúrulega sko svo spes. Já, hann er þrepi frá því að vera stórskritin, sko. Hann svona rambar á barmi. Já, þroska þetta heims. Og líka það, sko, að hann er svo rosalega rólegur, sko. Já, eins og hann er fyndinn. Já, ógeðslega fyndinn. Alltaf að reyna að fyndinn upp á herbyggi. Já, ok. Og áður við fórum að sofa, þá var alltaf svona, veist, maður sopnaði alltaf með bros á vöðra því að hann var alltaf að grínast. Hann var alltaf að grínast yfir sig. Hann var alltaf að tala, hann var alltaf svona að leika svona útvarpsmenn, sko. Það var mjög fyndið, það er eitthvað sem var alveg heim í útvarpi, sko. Já, hvernig var að henda því í útvarpi? Hann er með okkur í útvarpinu. Já, þegar hann leikur alla, sko, leikur spyrilinn, já, þeir að hlusta á lindina og svo, við ætlum að opna fyrir símann, góðan daginn, leikur alla, sko, mjög fyndið. Og stundum var ég svona alveg að sofna og hann var alltaf að halda áfram, hélt alltaf áfram. Og svo var ég svona alveg að sofna og svona að hlæja. Þetta var svona kosti eitthvað að fá Pétur Jóhann til þess að sko láta þið hlæja í svefn. Já, hann eiginlega svæfði og hann hætti aldrei, sko. Það var mjög skemmtilegt, sko. Og líka bara svona, veist, allt svona, veist, ég var einhvern tíma að vantaði með jakka. Ég gleymdi öllum svona léttum jökkum. Veist, þetta var svona, þegar maður var út á kvöldin og svona, og maður ekki beint bara í bolnum. Hann bara, þetta er bara jakka minn. Ég ætla þú ekki að gefa hann? Nei, ég fer bara í einhverju öðru. Bara bólnum? Já, bara eitthvað, sko. Ég fer bara í skipti. Þetta er náttúrulega sem maður komið inn á, ekki það ég sé að fara að runga Pétur Jóhanni þetta, en þetta er svona einn besta manneskja sem eru í kynnu. Já, hann er eiginlega ofgóður, hann eiginlega bara gaf mér jakka, hún var bara, hefði ég beðið að fá að eiga hann. Það var bara ekkert mál hann, og svo fengum við kaffi og keyptum okkur kaffi, ég baði hann kaffi latte og hann baði hann líka kaffi latte og það var eitthvað sem fekk cappuccino og eitthvað svona misskilningur. Hann bara, ég skal bara taka það. Já, ég tek bara cappuccino. Já, það er ekkert mál, takk þú bara þetta betra. Við erum svona líkir, ég og Pétur. Við erum ótrúlega svipaðið ykkur. Alveg. Við setjum alltaf sjálf okkur í annarsæti. Það er bara, það var áramótaheiti mitt 2012 að hætta því. Ég ætla að reyna það. Það var mjög hress. Steindir ekki svona, sko, hann var alltaf líka svo stressaður. Þegar við komum upp á herbyggi bara, heldur það ekki verið gott efni sem við takk í dag maður? Ég bara, jú, ert að grínast, þú veist. Það var að riðbensbrjóta mig hérna í einhverjum ring, sko. Já. Og Pétur var þannig, sko. Veist, hann gerði eitthvað, lét líða yfir sig í margmenni, sko. Já, það var ekki 3 stig. Já, mjög fyndið. Og hann var alveg, þetta var ekkert maður. Ég alveg, jú, þetta var sjúklega fyndið, sko. Nei, hvað það? Honum finnst aldrei fyndið það sem hann er að gera. Nei. Það er til dæmis eins og Jón Ársæll og allt þetta, þegar við í Strákunum, manstu, við grenjum og hlátur, hann sagði, þetta er ekkert fyndið í sjónvarpinu, þetta er bara fyrir okkur strákana. Já. Þannig að hann var oft þannig, sko. Maður þurfti að segja, þú varst mjög fyndin. Þú ert fyndin. Þú ert fávitinn. En við ætlum að fara hér í örstuð skilaboð, svo ætlum við að hringja í, skapilegu Svesberg. Já, svo heldur snildin áfram. Hvað heldur þú nýr dagskrárliður og allt að gerast? FM 957, Hringtorg og Tromp kynna. Hlustendavelun FM 957 2012 í Hörpu, laugardagskvöldið 2. júní. Miðasala hefst mánudaginn 14. maí á dílar.is. Hlustendavelun FM 957, Hringtorg og Tromp. Tromp í nýjum umbúðum. Trompaðu daginn, fáðu þér Tromp. Njóttu þess að vera til. Þú hefur þetta allt í hendi þér. Kortið og Hringtorg. Viltu slá þig í kaffitímanum? Vísir kynni samstarfi Datamarkett. Upplýsingar verðlagsþróun, framleiðslu og eftirspurn. Utanríkisviðskipti, vinnumarkað og opinber fjármál. Vertu sérfræðingur og fylgstu með stöðunni á hagtölum í viðskiptum á Vísi. Notaðu gott kortið þitt. Þú gætir unnið iPad, iPhone, iPod eða bíómiða. Kreditkort. Tromp í nýjum umbúðum. Trompaðu daginn, fáðu þér Tromp. Ég var ekki alveg að kaupa þetta fyrst. Ég eitthvað svona, nei, þetta er eitthvað svona afsláttur eða eitthvað svoleiðis.
En það var ekki þannig. Þú mátti bara nota þetta eins og vildir og skal nota þetta á ábyggilega svona 80% af stöðunum sem ég versla á almennt, sko. Ég heiti Sverrir, ég í Háskóla Íslands og ég nota aukakrónur. Komdu á happy hour á Hamborgarafabrikunni í kvöld. Vertu glaður með vinum þínum. Svo skutlum við frítt í bæinn. Hamborgarafabrikan. Heimurinn geymir fjölda óleystra verkefna sem krefjast framúrskarandi tækniþekkingar. Í atvinnulífinu mikil eftirspurn eftir tæknifræðingum. Þú gæti verið hér eins og ég. Kynntu þið BS-nám í orku- og umhverfistæknifræði eða mekatrónik hátæknifræði hjá Keili á keilir.net. Umsóknarfrestur til 7. júní. Universal kynnir gammamyndina The 5-Year Engagement. Bráðskemmtileg gammamynd þar á þeim sömu og færðu þér Bridesmaids og leikstjóra Forgetting Sarah Marshall. Have you two picked a date yet? The 5-Year Engagement, frumsýnt 11. maí í Laugarásbíói, Smárabíói og Borgarbíói Akureyri. Þú fær grillhamborgarafabrikunar í Hagkaup. Þeir eru í tilbúnum pökkum með brauði, sósu, salti og pipar. Vertu viss að grilla 100% hágæða hamborgara. Hamborgarafabrikan í Hagkaup. American Style. Opið til 11 öll kvöld. 5 staðir. American Style. Viltu ná árangri? Háskólinn í Reykjavík leiðandi háskóli á sviði tölvunarfræði, viðskiptafræði, lögfræði og tækni og verkfræði. Í HR getur skiptinám við marga af bestu háskólum heims verið hluti af þínu námi. Kynntu þér nám við framsækinn alþjóðlegan háskóla sem hjálpa þér að ná markmiðum þínum. Háskólinn í Reykjavík. Dílar.is í dag. Mánaðarkorti á líkamsræktarstöðinni Pumping Iron á aðeins 2.990 í stað 8.900. Dílar.is fyrir þá sem vilja meira fjör. Corona Mexico Mæ á Hressó. Agent Fresco haldur við stuðinu og Corona tilboð á barnum. Sjáumst á Hressó í kvöld. 18 milljónir lömbi mín, 18 milljónir. Lottopotturinn stefnir í 18 milljónir. Lifðu þér smá lottó. Saltur fólkið, Stefán Sölvi hérna. Viltu massa þig upp? Kíktu þá inn á sportelitan.is. Fjartþjálfun í heimsklassa. FM 95 Blö í boði. Lakkeró, ekki fyrir fótboltastráka. Nýtt hjá Kredia. Nú getur þú fengið lán í 15 eða 30 daga. Kredia, láttu það eftir þér. FM 95 Blö á FM 95. Krakka og fjötið Justin Bieber sem syngur þarna ásamt einhverju Far East Movement sem ég hef aldrei heyrt og ætla ekkert að kynna með neitt annars greinlega eitthvað svona nýtt band sem að Justin að hjálpa þarna. Já, þetta er svona gaman Justin. Hvað var hann ekki 18 ára daginn eða eitthvað? Ungur strákur. Já, má samt ekki vesla sér áfengi í Bandaríkjunum. Samt er hann að tala um hann alltaf að jamma alla nóttuna eitthvað, hvað kjaftaði þess þetta? Það lítur að vera ferðast um Evrópu. Já, getur verið. En herru, við erum búin að vera að tísa hérna í þættinu strákarnir að við ætlum að hringja í Sverri Bergmann og við vorum að útskýra hér áðan að Svessi og hún Marín Manda, þau opinberuðu ekkert samband sitt. Já, það var opinberað í fjölmiðlum daginn. Já, og Marín Manda, hún komst nú í íslensku slúðupressuna á sínum tíma þegar hún byrjaði að hitta Fjölni Þorgeirsson, íslenska drauminn. Hérna aldamótin. Já, og What a Human Being sem að Fjölni Þorgeirsson er. Já. Það er erfitt að fara í hans fótspor. Já, þetta er náttúrulega bara drauma, tengdasonur. Ég meina, íslenski draumurinn er bara það sem hann heitir og er kallaður. Það er ekkert ástæðulausu. Nei, hann er bjargvættur. Og sko, manstu þegar við vöktum nú marga í sjónvarpinu. Já, í strákunum. Og það var alltaf skelvingarsvipur á flestum, sko. Já, ég meina, Jóa Ásbjörns í einhverju rauðu nærbuxum. Og Simmi líka sem að maður held að væri álfur kallmaður. Já, manstu Jóhannes Haukur. Hann skrifast Jóhann í kommóð. Já, og líka Björgvin Frans og allir. Það var allir skítrættir. Einn maður vaknaði með hnefan á lofti og ætlaði að berja okkur. Það var Fjölni Þorgeirs. Af því að hann hugsaði fjölskylda mín í hættu, ég ætla að berja þá. Já, mér er alveg skít sama hvort þeir séu með sko afsagar haglabissur. Þvílík manneskja. Ótrúlega maður, veist, þetta er náttúrulega bara. Ég get alveg lofað því ef að vera að vekja Sverri Bergmann sem við gerðum eins einu sinni, hann fór ekkert að berjast fyrir fjölskylduna, sko. Nei, hann var bara að reyna að passa upp á PlayStation fjölstyrringarna. Þeim er ekki stólið. Tók upp fjölstyrringarna með leikurinn minn. Hoppaði á það bara. Þannig að það er mjög erfitt að
feti þau fótspor, sko. Já, en eigum við ekki að hringja hérna í hann? Við skulum heyri í honum að hvernig stemmingin hjá honum. Já, hvernig að ætla að fara að fylgja í fótspor Fjölnis Þorgeirssonar? Já, ég hérna með númerið hans. Tekum hérna á þessum. Call the guy. Halló? Er það Chubby Little Swiss Baby? Já, eitthvað svoleiðis. Sætfinnur! Sætfinnur, hvað segir þú? Sætfinnur? Sætfinnur, snjófinnur? Nei, býta, er eitthvað annar með þér? Þetta sveppalingurinn. Nei, sveppalingur sem leikur kvetsinfingur. Já, hárri ekki á þér. Hvað voðalur menn happy? Hvað er verið að brasa? Ég er hérna bara að kæra, leiðast á flugvöld. Nú, er það að fara hvert? Nei, ég er að ná í kóluna. Já. Ná í kærustuna, það er orðið opinbert allt saman. Já, svona er þetta gerist vís með tímanum. Já. Skemmtileg tilviljun. Það er skemmtileg tilviljun. Já, koma. Af því að við ætlum að ræða við þig það. Hvað, þetta voruð opinbert? Já. Já, þetta sé opinbert og ég meina við heyrum að þú ert mjög hamingjusamur að heyra. Já, þetta er ekki engin annar ástæða til. Nei, svona er ástin maður, fær maður til að brosa. En þú verður að muna það, sko, ástin, sko, hún læðist í upphafi. En hún skellir á eftir sér þegar hún fer, sko. Er það málið? Hún svíður, þannig er ástin sverrir. Já, maður verður nú að lifa þessu lífi, maður getur ekki endalast. Hvað heldur þú? Ég veit, maður lifir bara einu sinni. Hvað heldur þú, drengur? Maður er jafn dauður hvort þið er. Eins og segir í myndinni góð, everybody dies, but not everybody really lives. Já, það er ég. Góð lína, þetta er fallegt að þessu uppi. En það er samt skemmtilegt líka að við skulum vera að ræða þetta, því að við ætlum aðeins að tjekka einu hérna með þig, Chubby. Já. Hvað segir þau? Það er að kalla mig Chubby. Já, ok. Það er bara grín. Það er bara eitthvað gamla nafni, sorry, ok. Helskafinn Sves. Við erum að spá í, er eitthvað að bögga þig að fyrrverandi hennar sé íslenski draumurinn Fjölnir Þorgeirs? Nei, hvað er þetta svo? Nei. Áratugum síðan. Já, það er náttúrulega, sko, að koma á eftir íslenska draumnum. Já. Það eru fótspor sem erfitt er að feta í. Já, það kannski. Nei, menn áðans að vera leiðilegsverðir, hefur þú bjargað 40 hrossum út í Ég hefur þetta ekki bjargað 40 hrossum. Ég við ekki það. En hefur það einhver áhrif að hvernig þú hagaðir í kringum hana að hún var einu sinni með Fjölnir Þorgeirs? Alls ekki. Ræðir hún það eitthvað tíma við þig svona? Fjölnir, hann gerir þetta, ekki það. Hvað gerst ykkur? Nei, maður er bara að velta þessu fyrir sér. Já, nei, það kemur ekkert. Hún talar ekkert það, hvernig það var? Nei, ég veit ekki okkur ég ætti að hafa einhvern áhuga á að vera að spyrja út einhverjum nánari tímum. Nei, þetta er áratug síðan, sko. Það er líka hvort sem að það er Fjölnir eða íslenski draumurinn eða einhver annar, þá held ég maður sé lítið að spyrja út í hvernig fyrirhandi gerði það, sko. Já. En við vildum bara aðeins tjekka á þeirra því að við vorum eitthvað spáið sér. Þetta er erfitt maður, þú veist náttúrulega að hann er what a human being, the Fjöl. Hann er stórkostlega maður. Já, hann er alveg legendary, sko. En kom ekki einhver lúði hérna í Danmörk á milli sem að kannski ekkert erfitt að fara í hans fótspor? Þú ert pínu heppinn og fórst ekki beint á eftir honum. Já, hann er nú víst, nei, það er einhver tótt náðu ekki líka, sko. Nú, varst að segja um en daginn að það var bara einhver lúði sem að... Nei, það sagði ég aldrei. Einhver sem þoldur ekki. Já, ok, þannig að kom einhver á milli, þannig að þú fórst ekki beint eftir íslenska draunum. Nei, það er ekki hægt, sko. Það liður líka 10 ára á milli eitthvað meira, sko. Já, það er líka bara gott að setja bara press á þig og heldur þér á tánum, sér. Já, nákvæmlega. En er þetta ekki bara, þetta er frábær stelpa? Þetta er yndislega stelpa. Hún er ógeðslega flott maður, ennþá alveg? Já. Ógeðslega flott maður. Já, ógeðslega. Við erum bara óskoðið til að hafa mikið með þetta, Sverrir. Við ætlum að gott að heyra þetta sé ekki að böggað og Sverrir, bara ég er einn besti vinnu, en ekki láta þetta böggað og ekki vera að hugsa út í þetta þegar þið eru að gera eitthvað skemmtilegt. Nei. Meðan ég á vinið svo ykkur, þá kemur svona aldrei til með að bögga mig. Nei, hann er náttúrulega frábær. Já. Það farða að sækja hana, við erum alltaf fram með þáttinn eða. Hann veist að hann myndi aldrei sækja hana. Hver? Fjölnir Þorgeirs myndi láta hann að taka rútuna heim. Nei, hann sótti Mel B á einhverjum þvílíku rauðum sportbíl hérna árið að koma í DFF. Ertu á einhverjum sportbíla? Hvaða bíl er þetta? Nei, Sverrir, þú ert á bílnum hennar, eða ekki?
Hvað er það? Ég var að klára skólan í gær. Fjölnir Þorgeirs myndi sækja hana Lamborghini og þú ert á bílnum hennar að sækja hana. Sverrir, rífðu það hans í gang, við verðum í bandi. Bye. Hann syngur eitthvað fyrir hana. Já, en það samt, þú veist, hann á að gera sækja hana hennar bíl, þetta ekki saman á því? Nei, ég meina Sves á ekki bíl. Nei, ég veit það, og trúðu mér, ef einhverju fengi að kynnast því hér á þessu landi, þá er það ég. Já, hann er svona gæði sem lætur skuttla sér. Já. Hann er tölvuleikja fíkill. Og hann líka, sko, þegar hann er að biðja mann að skuttla sér, sko, þá er hann voða lúmskur. Hann segir bara auðvitað, hérna, af því honum er illa við það. Ekki það, hann var ekkert alltaf að biðja að skuttla sér þegar hann bjó heima, sko, en bara auðvitað, varst að fara eitthvað eftir það? Svona, já, auðvitað fer ég örugglega eitthvað. Varst að fara eitthvað nálægt hérna skólanum mínum? Já. En þetta er samt, hann hlýtur að vera hanginn eins og hestur, sko, því að hann er í skóla, og veist, rúmlega 30. Nei, hefur þú heyrt hann syngja? Og syngur náttúrulega eins og engill. Setjum bara á eitt föstudagslæðin, þá skal ég sýna þér af hverju hann er að feta í fótspor Fjölla. Já, ég er til. Degi. Þú ætlaðir að spila Sverrir Bergmann fyrir mér. Já, ég veit að ég ætla að spila svo ítti og vitlaust taka, en við spilum Sverrir Bergmann bara hér rétt og eftir og þá, já, get ég sýnt þér af hverju. Þú hefur náttúrulega oft heyrt hann syngja, maður. Já, ég veit að það er bara allt skárið en þetta helviti sem vorum að hlusta á. Hver er þetta Pitbull, maður? Þetta er Pitbull vinnur okkar, Havana Brown. Hver stjórnar tónlistin? Geti fengið að banna þetta lag á meðan ég er? Já, þetta er uppáhaldslega að sjöpa, það er bara svona misjamt hvernig menn taki þetta. Sverrir, þetta er náttúrulega, veist, þú að vinna FNF Þetta er bara topp svona danstónlist, það er ekkert allir bara með kassagítarinn og nýta önsku eins og þú. Nei, og nú er náttúrulega fólk út allan bæ að dansa. Þetta er þín skoðun og þú er rétt á hann. Það er rétt! Herra, en það sem við vorum að tala hérna Sverrir Bergmann vinn okkar, vorum að tala hérna við hann. Veistu hvað Simmi Will vinnur okkar? Veistu hvað statusinn hans er á Facebook núna? Nei. Hann er með statusinn Spakmæli dagsins. Love is missing someone whenever you're apart, but somehow feeling warm inside because you're close in heart. Guðmur Hálmar. Já, hvað ertu? Guðmurlegasti status í... Hvað, fer hann bara inn á eitthvað svona quotes.com og... Þetta myndi kallast face-rap hjá mér. Já. Það er bara þannig. Og sæði þennan status að minni sig og þá hafði einhver komist í tölvuna mína. En þannig að Simmi bara henda þessu. Já, og allir svona að læka þetta. Djúvill er þetta flott hjá Simma að ná í þetta kvót á netinu. Þetta er ógeðslega flott hjá honum. Þessi gaur kann ekki bara steikja hambúrgara maður. Hann er eitthvað rugglaður í statusum, sko. Reyndar en þetta er alveg satt sem hann er að segja. Þessi status hans er búin að vera hann í 6 klukkutíma og með 15 likes. Það er nú ekkert stórkostlegt, sko. Nei. En það er reyndar gaman að sjá Simma hendi eitt svona rómatískan. Hann er mjög oft með, ertu búin að prófa Rudolf? Páska... Já, borgarinn Þetta er símtal, sko, bara sem ég takt þetta út, ógeðið. Já, og heyri Jón eftir. Þetta er satt. Hvað sem við gæti að gera, maður? Það er að gera þetta kvót. En samt þetta er svolítið til í þessu. Love is missing someone whenever you're apart, but somehow feeling warm inside because you're close in heart. Já, en akkur þetta setja þetta á Facebookið? Eftir hver þetta sækjast? Eitthvað svona, Nei, djúðar hann góður að ná sér í fróðleiksmál á netinu. Nei, ég getur bara sagt þér eftir hver hann sækjast. Það er lesið upp fyrir kommentin. Það kemur hérna, svo kemur ein hérna með annað handun. Man who runs in front of car gets tired. Man who runs behind car gets exhausted. Já, ok. Já, svo var bara hérna enn fallegt og það er náttúrulega, hættum þessu, hættum að ræða hann á status. Enn fallegt. Já. Ég reynda að sá status, talandi status og Facebook status, þá sá ég virkilega skemmtilega status hérna, hvað í fyrra dag á Facebook. Og já, það tengdist nú aðeins okkur, sá status, og það var hérna, ef að stelpan sem þetta hitta, man ekki eftir Pop TV, þá er hún of ung. Það er litið hvað. Þá ertu shaky. Já, þetta er pick-up lína þín. Já. Man, þetta er Pop TV? Nei! Það er dröllaður eintið. Það er engan ógeðstrekk frá mér í kvöld. Herðu, hættum þessu fyrir með auglýsingar og svo ætlum við að heyri henni múttu og koma með nýjan dagskrárlið sem heitir óviðeigandi auglýsingar. En fyrst venjulegar auglýsingar, það er alltaf gerast. Ert þú að taka á því í ræktinni? En vantar smá hjálp? FM 957 í samstarfi við Perform.is ætlar að gefa nokkrum hernumlustendum brennslu og eða massapakka næstu daga. Perform.is Holtasmára 1 Kópavogi selur hágæða fæðubótaefni frá Optimum Nutrition og PSN og einnig liftingabúnað frá Grizzly Fitness. Perform.is býður nú hlustendum FM upp á frábær tilboð af fæðubótaefnum til laugardagsins 12. maí. FM 957 og Perform.is koma þér í gott form í sumar.
Vilt þú bjóða einhverju með þér á stærsta rockfestival Þýskalands, Rock im Park, 1. til 3. júní næstkomandi. Fylgdu Becks á Íslandi á Facebook. Partizón Lounge Session á Esju 50. í Bombay Feeling. Esja, þar sem helgin byrjar á 50. Tilboð mánaðarins á stöðinni. Barbecue grísapanini á 399 krónur og hágæða kaffi og kanilsnúður á 299 krónur með orkulyklinum. Stöðin. Viltu ná árangri? Háskólinn í Reykjavík leiðandi háskóli á sviði tölvunarfræði, viðskiptafræði, lögfræði og tækni og verkfræði. Í HR getur skiptinám við marga af bestu háskólum heims verið hluti af þínu námi. Kynntu þér nám við framsækinn alþjóðlegan háskóla sem hjálpa þér að ná markmiðum þínum. Háskólinn í Reykjavík. Reykjavík Live, 16. til 20. maí í 101 Reykjavík með Gróls léttöl. 4 tónleikastaðir og yfir 50 atriði. Tryggðu þér árband á miði.is og njóttu fríðindana sem fylgja í kaupæti. Róðfull búð af sumarvörum. Byrjaðu sumar með stæl í Outfitters Nation. Outfitters Nation, Kringlunni. Corona Mexico Mæ á Hressó. Agent Fresco haldur við stuðinu og Corona tilboð á barnum. Sjáumst á Hressó í kvöld. Lottóið fær tómar tíur því lottobotturinn stefnir í 18 milljónir. Lugðir smá lottó. Með ljósneti Símans getur unnið í fjarvinnu eins og ekkert hafi í skorist. Ljósnet Símans. Kraftmikil tenging fyrir heimavinnandi Íslendinga. Corona Mexico Mæ á Hressó. Agent Fresco haldur við stuðinu og Corona tilboð á barnum. Sjáumst á Hressó í kvöld. FM 95 Blö í boði. Nýtt hjá Kredía. Nú getur þú fengið lán í 15 eða 30 dagar. Kredía, láttu það. Í FM 95 Blöð þennan 50 daginn og það komið að lið sem að getur klikkað, það verður bara viðurkennast því miður. Þetta svona einn af okkar uppáhaldslið en hún svarar bara ekkert alltaf. Nei, þetta hún móðin. Já, eina sem að geti hjálpa okkur, ég með númeraleynd. Já. Þannig að eina sko, við höfum verið að ringja svolítið úr númeraleynd líka og ég efast að séu margir að reyna að ná á mömmu með númeraleynd. Nei, hún fattar það sko. Gæti grunaða en svo hún oft bara eitthvað á ferðinni og í einhverju kellis og svara bara og það ekkert númerskilur. Já, það geti hjálpað okkur. Svo þarftu hún bara að segja við hann sko, mamma, ég skal hendi 5 skalli og svara sko. Já, bara hún hefði að taka þátt í þessu. Taka þátt í þessu með okkur gamla skilur. Og hún hefur bara engar og svo ég nýkomin úr löngum ferðalagi og þú líka og hún ætti alveg að geta að tala þessu við okkur. Já, langt sem við hitt í henni sko. Já, við erum líka hérna með lista hvað á að gera og hvað ekki, þú ert að fara á stefnumót og svona. Já. Ég veit ekki, ég held hún sé nú ekki að hitta eitthvað núna, þannig að við getum svona hjálpað henni ef hún svarar. Já, hjálpað henni á stað, sko. Það ýmislegt sem þarf að hafa í huga þegar að konur á þessum miðji aldri að deyta, sko. Ég prófa allavega. Sakar ekki að reyna eins og þessi. Það á tali. Það á tali hjá henni. Þá bara reynum við aftur. Það enda gott, þá hún að spjalli fulla á símann og... Já, fattar ekki, gæti svona, skellir á, einhver hringir aftur og svara strax, sko. Já. Halló. Múta? Já. Hæ, Dröndi. Nei. Hvað er það? Ekki að grínast í mér, það er 50 dagur. Já, sveppur með mér á 50 dagur. Hvað segirðu? Það hjálpar. Jöfnveld að gaman að heyra þér. Ekki bara því hérna á 30. Hvernig ertu búin að hafa langt síðan ég heyrti þér? Elskan, ég hef bara rosalega fínt. Minnan samt ekki að tala við ykkur. Hvað með mamma? Þú veist að við erum búin að vera núna frá í halva mánuð strákandis. Já, ekki hvað hefur verið rosalega þægilegt. Ég hef alveg verið ekkert stressuð. Hún er að laus við okkur í halva mánuð. Hún er að laus við okkur í halva mánuð. Geta svaraði símann bara afslöpu.
fimmtudagur, strákar. Hvað eru það að gera á fimmtudegi að hringi mig? Sveppi var ekki með mér á þriðjudagana, hann með mér í dag í staðinn. Já, og ég var svo spenntur að heyri þér. Ég er ekkert óstálega spennt að heyri ykkur. Finnst þið bara gaman að heyri okkur þegar það er ekki í útvarpinu það? Já. Það finnst mér. Já, þannig að þið finnst, þú veist, bara svo fólk að núti haldi ekki að þið finnst leiðilegt að heyri syniðinum. Nei, það er ekki svo leið. Svo styttist nú í það að við þurfum að fara að hittast og þrýsta niður nokkrum köldum á Kringlukráni, sko. Já, hvernig væri það nú? Fá okkur steik og bjór. Getum við ekki, finnst okkur eitthvað skára heldur Kringlukráni? Taka betur með maður hérna sveppa með og allir feskir. Við 4. Það væri geðvikt. Já. En við erum núna í rauninu samt, mamma, að ringja til að hjálpa þér. Nei, ekkert svona bugg. Ekkert, nei, þetta er dagsett, sko. Þetta er dagsett, við erum að hjálpa. Við fundum nefnilega hérna góðan lista, því ég veit að þú ert nú ekkert voðalega góð að surfa á netinu. Og bara á Facebook og eitthvað svona. Við fundum hérna lista hvað að gera þegar maður er að fara á svona stefnumót. Ég nenni ekki að hlusta á það. Þetta er ógeðslega þægilegu listi. Halló. Sveppi getur bara sagt þetta til dæmis, hvað er að fyrsta ef hún fer á stefnumóti, Sveppi? Já, sko, þú verður að vera í hreinum nærfötum. En ekki hvað? Nei, það er annarkvort kommando, sko, eða hrein. Ekki vera hættu þessu Sverrir. Bara verið hreinum nærfötum, mamma. Já, hún náttúrulega, það bara kemur ekkert annað til greina. Áhuga á þessu listi ykkar, engan áhuga á fólk í listanum en ég talaði við ykkur. Svo það er bara að vera þú sjálf til dæmis? Já, ertu ekki vön því, mamma? Jó, það ég höfðist. Og svo er þetta ekki trú öllu sem þú heyri þegar þú ert að kynnast manninum. Hann gæti verið að ljúga þér. Strákar, ég er ekki 5 ára. Og svo stendur þetta líka smá rauðvín eða bjór getur hjálpað en ekki vera full. Það er kannski svona helsta sem að, þetta svona aðal sem við skrifum niður. Það undirstrykka það. Já, okkur hérna. Og svo má alls ekki vera dramatísk, sko. Strákar, veit ég hef engan áhuga á þessu. Nei, þú ert nú alltaf að létta á því, ekki, mamma? Þú ert nú ekki dramatísk. Nei, langt í frá. Svo líka, mamma, hlustað á hann, ekki bara þú tala. Já, ok. Leifðu honum að koma á stað líka. Þú ert mjög góð hlustandi, held ég. Já, hún er alltaf hlustað á vælið mér í 32 ár. Já. Og svo þetta er náttúrulega að passa þig að eiga ekki síðasta orðið alltaf, sko. Það er svolítið þú, mamma. Já. Það gæti alveg verið. En fannst þér ekki góð hjálp? Jó, ég hef alveg svakalega náhuga fyrir þessu. Bara að gera nýta sér þetta? Já, þú mannst þetta alveg, verið hreinu nærfötum, ekki drekka mikið og hlusta. Já, ég skal reyna að hafa þetta bak veirað. Ok, hvað er þetta að gera annars, skvísa? Ég var að vinna á hann. Það er bara nýlega komin heim á vinnunni. Já, ok, bara sparka upp löpunum og chilla. Já, nú er maður bara komin í 3 dagar frí, sko. Það er ekkert annað. Nei. Löng helgi, maður. Station helgi að minni, maður. Já, það segir það. Herðu, en alltaf gaman að heyri þið, skvísa, við tökum, ég ætla nú, eftir að koma að hitta þið. Já. Kíkja þið. Við verðum í bandi, ég kíkja örugglega melgina. Gerir það. Já, svo heyrðust þú á þriðjudaginn. Nei, strákar, þetta er alveg nokkuð gott bara, fínt hjá okkur. Þú fær 7 skall og svarar. Ég get ekki staðið í það að vera bara hérna stressuð alla daga, sko. Ok, við heyrum kannski á þriðjudaginn, verði í bandi, skvísa. Ok, skan. Bye. Þetta hjálpaði henni, hún á eftir að nýta sér þetta, sko. Alveg pottið. Og hún, sko, ég held að hún hafi verið svona núna bara, ég nenni ekki að hlusta á þetta, en var jafnvel að skrifa niður, skilur. Ok, verið í hreinu nærfötum. Ég held reyndar hún að vita það, sko. Já, mamma þín er samt svona gæla. Það passaði núna, sko. Nei, þegar hún fer á date, þá sleppur hún nærbuxum. Næ, hættu þessu, segði. Akkur ertu að þessu, maður? Nei, ég skal lofa að hún gera ekki. Nú líður mér brilla og ég ætla að fá næsta lag. Heldur betur að gera það gott í Bandaríkjunum og víðsvegar Evrópu of Monsters and Men. Svaðaleg kvikindi. Já, alltaf þegar ég heyri svona, þú veist, þegar maður heyra fréttir bara, já, þær voru bara hann hjá Letterman og það var eitthvað lag hjá þeim, eða þau voru hann hjá Letterman og eitthvað lag hjá þeim í Grey's Anatomy og eitthvað svona. Þá hugsa ég alltaf, okkur er ég ekki með þeim í þessu ævintýri. Ég væri svo til í það. Nei, þetta er hundlega. Nei, þetta er einhverju bandi. Það er svolítið gaman, sko, því maður er ofta að heyra með alls konar svona fólk sem er, veist, það er náttúrulega svo gaman. Það eiga náttúrulega allir að reyna að meika það. Og það hafa margir gert að nýta sko, SSO, veist, það er allir búin að pröfa. Já. Skilurðu? Að reyna að fara út og meika það? Já, mjög margir, skilurðu. Svo gaman þegar þetta text í alvörunni. Já, Björk náttúrulega og Sigurrós. Já, Björk og Sigurrós. Charlize.
Nei, fjandinn. Ekkert ennþá allavega. Sko. Nei, þau eru ennþá, en þau eru að reyna. Já, þau reyna, það er fallegt, sko. En þarna, þetta Monsters and Men, það er bara svona quiz-bam-bum. Já, bara allt í einu, bum. Það er meira svona quiz-bam. Ok. Við óskuðum allsins besta og bara gaman að þau skulle vera. Við þurfum þess ekki. Nei, við þurfum þess að nefndir ekki. Þau eru með, það veist. Og bara eins gott að við skulum ekki fara að jinxa það. Ég og Sverrir Þór Sverrisson, en það er hins vegar komið að nýjum dagskrárlið hérna hjá okkur strákunum. Já, kallið minn. Sem að, hefur blundað í okkur í smá tíma og, þetta, við köllum þetta óviðeigandi auglýsingar. Já, þetta er eitthvað sem okkur finnst niður og finnir. Já, en við viljum hins vegar taka það fram áður að við spilum þetta að þetta er ekki tengt fyrirtækjunum neitt sem að koma við sögu. Nei, við bjöggum bara eitthvað. Já, við bjöggum bara eitthvað til og endum þetta á einhverju fyrirtækjum og þetta er bara rugl. Þannig að ef það er eitthvað frá þessu fyrirtækjum að hlusta þá bara voru við þannig skapið allt í einu sagðu nafnið á þessu fyrirtæki. Já, það er því okkur líka vel við þau. Já, þetta eru uppáhalds fyrirtækin okkar og bara stórkostlega í alla staði. En þetta er allavega nýr dagskrárliður og þið megið svo endilega bara hendin á inn á Twitterinu hjá mér hvernig þið eru að fíla þetta og hvort þau að halda áfram með þetta en þetta eru óviðeigandi auglýsingar, við skulum heyra þær. Hvar er pappin? Ertu týndur lítill strákur? Þú skelfur allur og grætur. Vill enginn eiga þig. Súsísmiðan. Hvað ert að gera? Þú ert ekkert alvöru læknir. Hætt að snerta mig. Atlantsólía. Voðalegtu sexy þarna. Ó já, ert að labba þangað. Ó, ekki gera þetta er of mikið. Hættu þessu, nei alvöru, þetta er of mikið. 10-11. Finnst þið gaman að leika þér með dóti? Finnst þið gaman að loka þín í herbergi og opna litlu dótatöskuna þína og dutta í öllum nýju leikfengunum þínu? Það er 50% afsláttur af öllum leikfengum í Toys R Us. Toys R Us? Herru, hættu þessu, maður! Hættu þessu, maður! Ertu eitthvað fucking gæg? Það lekur blóð úr honum, maður! Bátum ánaðan þess að Subway er reggi kjúklingabátur. Lengi en langt frá því að voru komið leið og þetta er Why I Love You og við vorum áðan hér í dagskrárliði sem heit óviðeigandi auglýsingar, ég veit ekki Sverrir. Ég vil halda þess áfram. Eitthvað bull. Já, mjög skemmtilegt. Stundum hljómar hugmyndin betur en dagskrárliðin, ég er enda að fíla það, mér finnst það skemmtilegt. Já, mér finnst það mjög gaman. Þetta er mjög þakklátt og það er ekki nóg fyrir okkur. Ég held að sé fólk ennþá sem er úti að það er að klappa. Það var eitthvað fyrir bíl held ég. Já. Hann hló svo mikið. Það steytist hér, við ætlum að heyra í Ingo Veðuguð sem er núna bara orðin einhver aðal fótboltastjarnan hér í bæ. Já, hann er að standa sér vel með selfisingunum sko. Já, maður má samt ekki krema strax sko, þetta var bara einn leikur en hann var alveg leikmaður umferðinnar. Já, mjög duglut dáku. Já, og vill meina að hann bara ætla að leggja tónlistina á hilluna meðan hann er í boltanum allavega í sumar og svona. Við ræða aðeins við hann hér á eftir og samt því að fleiri dagskrárliðum en það er verið að fara hérna yfir á FM Preppinu, Svefi. Já. Það var að tala hræðslur, hvað fólk er hrætt við. Já. Og veistu hvað er orðið algengasti óttinn í dag? Nei. Það er ekki lengur kóngulær eða vera grafin lifandi eða mæta nakin í vinnuna. Já. Heldur, það er nú engin hræðslega frá okkur svo sem að mæta nakin í vinnuna. Já, hefur ekki, þetta er svona kaninn. Hefur ekki heyrt þetta bara, ok, ímyndað bara allir séu nakti fyrir fram eða eitthvað svona. Já, kaninn er hálfveit. Nei, ég fíla kannan. En það sem er orðið algengasta hræðslan, það er að týna símanni sín. Það er sem mennur hrættastir fyrir núna. Týna símann? Já, það var svona könnum við hvað ertu hrættastur. Það er að týna símann sín. Já, ekki það bara að þú verið sprengtir í loft upp að Al-Qaida eða eitthvað. Nei, eða bara einhver í fjölskyldinni veikist eða eitthvað. Það er bara, vilt ekki týna símann þín. Og ég held að sem spilið inn í hérna, fólk er að kaupa sér síma núna á 200 skall eða 150.000. Já, þetta er orðið miklu stærri, þetta er ekki bara 5.000 krónur símar. Nei, í gamla dag þú týndi símann þín og þá var það bara fuck öll símanúmerinn. Já, það var mesta vesinni. Já, núna ertu bara þetta er eins og setja að týna bara heimilistölvunni þinni. Já, þetta er bara svo að missa handlegg. Já, ég segi það nú ekki Sverrir. Putta. Missa síma, já, ok, eins og missa nögl kannski. Nögl, tánögl. Já, ok. En veist, er það ekki að fólk orðið hræddar þetta núna því að símarnir eru svo dýrir? iPhone og nýjasti Blackberry og allt þetta. Já, en ertu þá ekki líka hræddur að einhver brjótist inn til þín þá? Ertu ekki bara hræddur að bílnugin
mínu verið Ég stólið. stjórna ekki þessari könnun, Sverrir, það ég bara að segja þér. Það er að gerast hérna. Ég held að fólk sé að svara þessi bríir í, sko. Já. Fólk ekki ná að hugsa þetta almennilega. Nei, getur þetta. Ég mest að hræðsla mín, eða veist, mér finnst, ég er með sjúklega innilókunarkennd. Já. Skilur mér líður illa bara að fara í bílbelti líka við, sko. Ég er með snertifælni, það er ekkert hræðsla. Nei, veist, það er ekkert þessu þú er ekki út á morgnana, sko, svo hrættur einhver faðmið þig. Þú veist, og ég er ekkert eitthvað sjúklega hrættu við það að vera grafinn lifandi. Hvenær ætti það að gerast? bara á leiðinni heim, bara gröfumann! Þú veist, þetta er... Brjátbryggju eitthvað gengi hérna á Breiðholtinu bara. Komnir að gröfumann lifandi. En síminn, ég skil það vel. Já. Þetta er orðið miklu meira heldur en bara sími, sko. Það er ekki líka orðið algengt að fólk bara, ég hef allavega heyrt það í Íslandi, að fólk er kannski með 2 síma. Eitt sem heitir Jam-símið þeirra. Það er bara svona eitthvað gamli síminn. Kíkja með hann á Jammi. Já. Og svo ertu með hinn alltaf. En svo er líka til fólk sem actually notar síma sinn sem accessory og finnst hann töff, sem að mér finnst sorglegt. Já. Þú finnst töff að vera með nýja iPhone, til dæmis þegar. Já, hvað er þetta? Hvíti, nýji. Já, ég á reynda hvítan iPhone. En ég er samt alltaf með hann í vasanum bara. Ég er ekkert eitthvað búinn að teipa hann við öxlina, menn þannig að allir sjá hann, sko. Nei, það verður verra. Það er meira töff að vera með svona, það er orðið svona nýjast að vera með svona headphone líka. Það er orðið svona accessories for me. Já, ok, við síman. Nei, ekkert endilega, sko, bara að vera með headphone og veist, það sýnist, þá setur ákveðin status, hei, þessi er að hlusta á góða tónlist. Já, ok, frábært. Já, veist, ég veit ekkert um tísku, sko, ég er enginn tískutverkur. It's only fashion, fáum hérna örstuð kilabóð og svo ætlum við að heyra í Ingo sem er að fara að keppa í Val í kvöld. Ég er valsari og ég ætla að vona hann skýta á sig. Og ég er selfisingur. Já, þú varst að reyna að muna í hvað lið hann er, þú ert þannig ekkert selfisingur. FM 957 kynnir Helgin 5. til 8. júlí 2012 Gaddstaðaflatir við Hellu. Miðasala er hafin á bestautehátíðin.is. Nóa Kropp, bæði með ljósu og dökku súkkulaði. Tvöföld brakandi snilld. Orkulykillinn er dálítið eins og samkomuhúsið í myndinni með allt á hreinu. Alveg ótrúlegt að svona lítill lykill rúmi allt þetta. Orkan. Það þurfa allir að glæðja sjálfan sig inn á milli. Og ég tala nú ekki þegar maður fær svona aukapeninga. Þá allt í einu getur maður leyft sér eitthvað svona æðislegt. Eins og að fara fínt út að borða og hafa einhver móri lífið því. Af því að þetta er bara peningur sem þú safnar án þess að vita því. Ég heiti Eva Björk og ég er að læra húsgagnasmíði og ég nota aukakrónur. Kreppukvöld á Bar 11 í kvöld. Hljómsveitirnar Þoka og Funk That Shit. Stóra á 450 og Skot á 450. Túborg og Bar 11, verð ykkur að góðu. 5 ára gömul verð á Wilsons. 16 tóma með 2 áleggjum á aðeins 1290 krónur. Wilsons pizza, sími 581 1515. Fáðu smá pening. Svona. Hraðpeningar.is. The Killing, magnaður spennuþáttur, byggður á dönsku þáttaröðinni Fó Bríðarsen. Hver myrti Rósi Larsen? Sagan heldur áfram. The Killing hefst á sunnudag, klukkan 21:55. Fáðu þér áskrift í síma 512-5100 eða inn á stöð2.is. Stöð 2, skemmtilegri. FM 95 Blö. Alla virka daga frá 4 til 6 á FM 957. Náða lauma sér hérna einhvern veginn í kerfið hjá mér. Fyrst aðsökun á því, en það er gaman fyrir þá sem að fíla. Það er búið að frumsýna fötin. Ég var að sjá þetta inn á vísi.is núna. Rísastór mynd þarna af Jónsa í svörtum fötum og Gretu Salome. Við fjöllum það hér fyrir þættunum að þau ætla að frumsýna fötin sem þau ætla að vera í hérna úti klukkan 4 á Facebook síðunu eða aðdáendasíðu Gretu Salome. Já. Og já, nú er fötin komin í hús. Já, og þjóðin andar léttar. Já, og Jóns er basically í svörtum fötum. Já. Og hún er í svörtum kjól. Jóns er í svörtum fötum, hvítri skyrtu og hvað er með hálsina sér? Þetta er ekki bindi, hvað er þetta? Nei, þetta er bara eitthvað svona kjaftaði. Já, hvað er þetta samt? Ég veit ekki. Nei, þetta er hvorki bindi nýja vesti. Nei, þetta er bara eitthvað svona... Á þetta vera eitthvað svona tengt gamla þjóðbúningum? Já, mér sýnist það svona í fljótu bræði, sko, en þetta er bara svona basically svart, eitthvað. Já, hún heldur á fiðlunni í myndatökunni. Já, það er henni líkt. Setja smá touch á þetta. Það reynda lítur út eins og gítar hjá henni, en öllum
Nei, það er ákveður þú neikvæður, Sverrir. Ég er ekki neikvæður, ég bara, fólki sem hlakkaði til að sjá fötið. Já, ég veit það, ég veistu hvað? Ég er svo miskilinn. Ég er alltaf bara að reyna að vera fyndinn. Já, ok. Ég er alltaf bara að reyna að vera fyndinn. Það er oft margir sem að hugsa, sko, tjöldran eitthvað þungur í, eða, veist, eitthvað betur, eða eitthvað með svona rugl, skilur. Ég er bara alltaf að reyna að vera fyndinn. En það er samt, sko, líkar, þetta eru 20 manns. Ég veit ekki hvort það telst gott eða ekki, þetta kom inn 4:30, það er klukkutími síðan. Já. Þannig að það eru 20 mann sem að byggðu spennt eftir þessu. Já, svo líka sumir sem er ennþá með þessa bara allt. Já, gamla like-fíknin. Like-fíknin, sko. Já, en hættu nú að tala um fötin sem að Jónsi og Greta verði hérna í... Mér finnst að Eurovision á bara að vera þannig að það er allir að vera í eins fötum. Já, ok, svo það sé ekki... Verða að gera upp á milli, skilju. Já, hvað til dæmis er þjóður og Íslendingar eigum engan pening. Það hefði reynda verið erfitt þegar Hera fyrir okkar hönd. Akkur. Það er bara, veist, hún passa kannski í allt eitthvað. Það er til allt stærðir. Nú er ég bara að reyna að finna henni ekki vondur. Ég er bara, mér finnst þetta grín. Ég þekki hana, ég elska hana og... Já, ég veit, en það er líka... Við erum vinnir, sko. En svo getur ekki keypt stærri peysu. Já, já, einmitt. Við erum í sama ból núna, við erum ekki sömu stærð. Nei. Þannig að það er út búin að skjóta þig fótinn hana. Þetta var svona sjúklega að fyndið. Já, æðislega. Hættum að ræða Eurovision og byrjum að ræða íslenska boltan hérna í FM 95. Knattspyrnan, sem allir eru búin að spila spenntir eftir. Já, reyndar, ég minna það var sett áhorfendamet og það var bara fullt á öllum völlum. Nú, hvað, 1400 manns? Já, bara áhorfendamet sem sett í heild á öllum leikjónum. Og það er spáð því að verið 4000 manns á Skagavellinum í kvöld. Það er í KR, þannig að það er spenna í mannskapnum. Það er samt ógeðslega erfitt að horfa á íslenska boltan þegar maður er búin að vera að fylgjast með Barcelona Real, sko. Nei, þetta er bara svona öðruvísi. Vert ekki með þessa djöfisins jákvæðinni, maður. Tekur smá tíma að komast inn í það. Ég fílaði til dæmis eins og Valur Selfoss. Ég ætla að horfa á IA KR í kvöld. IA KR? Já. Já, bræður muni berjast maður. Já, eina sem er leiðilegt í þessu, það er ef það er eitthvað djöfisins rók hérna upp á Skaga, sko. Það er alltaf rók á Skaganum. Já, ég veit. Er leikurinn upp á Skaga? Já. En það sýndur í beinni? Það er svona vindraskat. Já, það er sýndur í beinni á Stöðu Sport. Já, ok. Hveit allar til að kíkja á það. Já, en það er ungu maður sem hefur farið á kostum í íslensku deildinu og hann er að spila mitt lið í kvöld. Valur Selfoss á Vótafjörðvellinum. Já. Maður er þetta kannski að kíkja bara á hann í stæðan að fara að horfa og hitta eitthvað í sjónvarpinu. Sko, nú er ég að segja þér frá innstu hjartarótum að ég væri til í að halda með Selfossi í sumar. Já, ok. Nei, ég er ekki að grínast, eitthvað svona, bara til að reyna að skipta á milli liða. Nei. Ég er ofta á Selfossi. Já. Og... Ég á rætur hanga. Næ. Ég bjóð þar 1 ár. Já, reyndar. Pappi startaði vídeolöðuna, Suðurlandsvídeó. Rétt, sem er ekki lengur til staðar. Nei, hún er nýhætt. Já. Þannig að ég ætla að halda með Selfossi. Ég ætla að halda með Selfossi kvöld. Ok, ég held samt að þetta sé bara því við erum að spila við Val. Nei. En það er ungur drengur sem hefur slegið gegn, slóið í gegn í fyrstu umferð, hann heitir Ingo og er oft kallað Veðurguðinn. Og þetta er ekki Ingo Möller fyrir ykkur sem er að hlusta? Nei, þetta er Ingo Idol eða Ingo Veðurguð og við ætlum að reyna að heyra hans hérna í honum og... Já, er hann að fá sér teorist? Já, það er alltaf leikur. Ég vona hann skýta á sig í kvöld þó ég kunni ógeðslega vel við hann. Já, hann var skora 3 ef að Valur vinna 4-3. Reyndar, ég til í það, af því að ég kann vel við Ingo. Svara menn í símanlega, já, þetta er ekkert eitthvað í útlöndum. Nei, er eitthvað fundur fyrir svona leiki, já. Ætlaði að gista á hóteli í kvöld? Í gærkvöldi? Gærkvöldi? Nei, fjandinn. Hvað ætlaði hann ekki að svara það? Valinn maður umfarinnar og bara nóg góður fyrir okkur strákana. Já, bara henda á silent. Hann er okkur komið. Klukkan hvað byrja leikurinn? Leikurinn byrjar þetta ekki alltaf 7 eða? Hvað er þetta 8? 7, 8. Svaraði þarna... Ingo, ef þú ert að hlusta? Já, þetta er Ingo. Ég kemst ekki í síma núna. Já. Það væri flott og myndi bara senda mér SMS-skilabó og ringi ég tilbaka. Þetta er ekki þegju. Við erum ekki að fara að senda eitthvað SMS í útvarpi, sko. Svaraðu mann fíla. Æ, Ingo. Takk fyrir síðast. Já, ég glemti næri. Æ, stöppum á sig. Já, ok, Ingo, við ætlum að heyra í honum að því hann er frá kostum. Já. Þannig að þú heldur með Selfossi í kvöld og ég með Val. Ég er nefnilega reynd að skila ekki akkur þú ert valsmaður. Nú? Uppalinn á Sauðárkróki. Já, sko málið er, þegar ég byrjaði að fylgjast með fótbolta, ég fæðist á Sauðárkróki, flytt þaðan þegar ég 2 ára, flytt á til Reykjavíkur, í Yfirfell 6 í Breiðholti og pabbi minn er rosalega valsari og United maður og hann var alltaf að fara með mig á völlin alveg frá því ég var sko 4 ára til 7 ára áður fluttið til Bandaríkjanna og þá dýrkaði ég Val, þannig að þegar ég flytt á Sauðárkrók aftur 10 ára eða 11 ára, þá er ég valsari. Þá er búið að smita þig valsblóðinu. Já, ég hef aldrei séð Tindastól, ég fluttið hann 2 ára og ég bara dýrkaði Val og... Já, þú helst fyrst með Val og svo Tindastól. Já, þannig að þess er ég valsari, sko. Já. Af því að pabbi grjótarði valsari, sko. Hann og Hemmi Gunn voru alltaf vellinni minni í gamla dagar saman, sko. Já. Þannig er það... Hringdu aftur. Hringdu aftur, hann svarar ekki, maður.
Jú, reynum einu sinni, tjekkum á Ingo hérna. Alltaf, þetta samt svo leiðilegt útvarp þegar... Nei, nú fólk heima alveg byrja svara hann, í alvegni, hvað gerist? Já, allt mennir sem búin að byggja upp smá spennu. Já, heldur. Sérðu? Ingo? Blessaður. Nei, sælfinnur. Sælir. Eru að trufla terrorist eða? Nei, ekkert svo ég var bara á rölturinn í Smáralind, sko, og þessu gæði sem benti mér á að sími var að hringja. Ánægður með það? Já. Hvað er verið að versla bara fyrir leika? Það er ból, sko. Er það þannig sem að þú svona nærða að slaka á fyrir stóra leiki? Þú ferð í Smáralindina, færðir eitt latti og kaupið þér ból? Við seljum sig hérna nýta menningarferðina. Já, finnst þú komin í bæinn? Það er komin í borgina, það er í Smáralind, Kringluna, McDonalds. Fástu söpvi. Já. En hvernig, nú varstu valið maður umferðunar, fyrstu umferð á Íslandsmótinu, við óskuðum til að mikið með það. Já, takk hérlega. Ertu búin að vera að æfa betur núna, eða hvað er að kikka inn í stráknum? Já, ég er alltaf búin að vera kannski aðeins að lifta svona aðeins lægi, sko. Já. Búin að vera oftast kannski, ég er alltaf frekar grannur og lítill, sko, þannig að ég þarf aðeins að lifta. Já. Til að geta eitthvað. Setja smá vöð á þig? Já, svona örlítið meira allavega. Já. Ég líka var oftast með bumbu, ég var bara að borða orðla mat og svona, ég er svona reyna að kvötta hjá, Braðaref, kannski í öll kvöld, en svona bara 2 viku. Já, þú ert svona shopputýpan sem að hendi 5 í kassan og færðir eitt Braðaref? Já, pull og kók kannski og... Ein með öllu hefur engan drepið, sko. Nei, en svo líka pulsvagn er þarna á Selfossi, hvað er alltaf að ligga beinast við að fara á hanga. Já, það er svolítið þannig, sko. En svo er ég að lesa það að þú ætlaði bara að leggja tónlistina eins og hilluna á meðan út í boltanum í sumar. Já, maður er ekkert að laða til 4 að spila á nóttunni, sko, og svo beint í leik, sko, það er alveg á hreinu. Já, það er daldið dautt núna. Já. Það er ekki hægt, þetta fer ekki saman, sko. Nei, ekki alveg, hún þekkir þetta sveppi, hún fer ekki að henda þér í bort og sé bara daginn eftir sýningu, sko. Það er bara ekki að ræða, sko. Það er ástæð fyrir því að hendi íþróttunum bara á hilluna yfir höfu. Já, einmitt. En ég ætla að fara að halda mig Selfossi núna. Já, er það? Já. Ég er ofta þarna, sko. Já, mér veist þú vera svona þannig maður, sko. Já, ég er svona mjög gaman á svona nýliðum og svona... Já, líka vinu litlamannsins. Já. Svona lítill og krullar og svolítið feitur og þá er sett inn í litlamannin svolítið. Já, það er skvett úr skinnsóknum, Ingo? Hvað? Varst það skvett úr skinnsóknum, eða? Já, ég er búin að drekka vatn í allan dag, sko. Já, ertu bara að hlanda hérna í beinni útsendingu? Já, sorry, maður. Hvenær er mæting hjá þér? Mæting bara eftir hálftíma eða eitthvað. Já, byrja leikurinn 8? Já, hann byrja kortur yfir 7. Er ekki svolítið pressa á þig núna, fyrst þú varst valinn bestur síðast? Nei, ég lít nú ekki svo á, sko. Þú ert náttúrulega frægastur í liðinu, það er nokkuð ljóst. Já, það er alltaf sama pressa með það, sko. Já. Bahama-djókurinn kom í fyrsta leik, sko. Kemur alltaf, sko. Það kemur Bahama, það er alltaf gengkast eða eitthvað. Kemur Bahama, maður. Syngdu Bahama. Syngdu Bahama. Það er fallegt. En ég óska þér allsins besta í deildinni. Ég vonu að vera skelfilegur í kvöld við miður, að ég held með Val. Já, ég er bara að þakka kærlega fyrir þetta. Þú mátt sitta 3 ef að Valsararnir skora 4. Ok, takk fyrir það. Það eru bara gangið vel og haldu bara áfram að míga og við tjekum að það sérna. Takk fyrir það, heyrjum. Þetta er Ingo, þetta er góður strákur, við kann vel við Ingo. Hann er útlæð léttur á því. Já, bara ótrúlega eðlur. Hann segir bara svona dettur í hug og... Já, hann er alveg sama, sko. Ekkert að þykjast vera ykkur annar. Nei, og þetta var líka, hann er búinn að losa sig við hennan Idol-stimpil. Já. Hann er einn af fáu sem náðu að hrista hann að sér. Það er reyndar Kalli Bjarni búinn að það líka, en það er allt annan hátt. Herru, kíkja á völlin í kvöld. FM 95 Blöð og FM 957 og þetta lag heitir Aiso Te Pego með Michael Telo með þeim kollega. Melissa Elikon Bessimara. Já, þetta er lag sem ég fílaði ekki fyrst. Þetta er bara spursmál hvenær einhver bjáninn íslenskar þetta. Já, þetta lag er sem svona ekta Ingo viðaukuðu. Ég veist það, ég var ekki að grínast þegar ég spurði þig, sko, er þetta Ingo? Já, ég heyrði þið á þér, þú varst að meina þetta. Já. En þetta er eitt vinsælasta lagi, það var alveg sama hvað vorum að keyra í Evrópu, þetta var allstað verið að spila þetta lag. Já, Melissa, hvernig myndum maður íslenska þetta? Saman, sumar, kaldur undir gum, eitthvað. Sumar, saman, kaldur er á krana. Svona. Þetta er að fæða. Sveimið þá, þurfum við ekki að hendi eitthvað sumarsmell? Já, maður hendi sömmeri, maður. En hvað er það sem að, eins og núna, nú er að koma sumar, hvað er það sem þið hlakka mest til við sumarið? Hvað finnst þið skemmtilegast við sumarið? Reyndar, er þetta að kalla þetta sumar? Á snjókum ekki, sko? Já, það er búið spóst snjókum helgin líka. Já, einhverju viðbjóðsveri. Herri, ég var að kaupa grill, maður. Það er það sem þú hlakka mest til, að grilla? Já, grilla. Já, ok. Það skemmtilegasta sem ég veit, það er þegar ég er heima hjá mér, út í garði, að grilla, eða bara,
Gróðursetja eða eitthvað. Æ, þeyðu Sverri. Krakkarnir á trampolínunum á... Þið finnst ekki gaman að gróðursetja? Ok, ég skal taka það Slágrasi, smíð eitthvað drasl. Já. Og fólk að droppa svona heim. Og það rifin tappin af einni hvítri. Skilurðu? Og grillað. Eitthvað bara svona stemming í garðinum. Ég ekki að grínja, ég tala, ég sverða þér. Ég veit það, ég trúi þér. Spila boccia. Já, það gaman. Já, þarna náði þér. Það sem ég þolist þetta ekki það eins og núna, í gær, maður að fá vonina. Það sólin fann að skína og maður að fá þetta gluggaviður, það alltaf svona að vera diktísa mann með þetta. Svo byrjar að snjóa. Og ég reyndar sá það ekki fyrir á Facebooki og bara heim eitthvað að gera til þess og bara annarkvæð status, bara það snjókoma. Já. Það var snjókoma og það ekkert mikil, sko. Nei. En maður heldur alltaf að þetta sé að koma, en það kemur ekki maður það bara að vera með varan á, sko. Jú, ég held að júni verður góður. Já, svo segir maður alltaf svona. Já, júni verður góður, samt, ég held að. Já, við ættum alltaf að taka 5 mínútur hverjum þætti og ræða verði. Það alltaf verið að hringja hérna inn, ég ætla að prófa að opna bara, ég skil ekki, hvað fólk... Halló? Já, hæ. Hæ. Herðu, mér langaði að segja ykkur hvað það lag þýðir. Já, ok, Michael Tess og Mago hana. Hæ? Hana Æsi og Tepeko eitthvað. Já, mér langaði að segja ykkur það, hvað það þýðir. Já. Nossa. Já. Það bara svona, það sem fólk segir eiginlega bara, þú veist, bara nossa, ekki þú segir. Já, ég skilur. Og svo verður að tala Tepeko, ef ég næ þér. Ef ég næ þér. Já, ok. Við reyna þér, við skelluna. Já, ok, er þetta svona eitthvað klámlag? Nei, þetta er ekki klámsamt, sko. Nei, ok. Og svo, Delisa, það er bara gleði. Já. Ok, ef ég næ þér gleði. Já, og svo er það Sabuduna Balada. Það er laugadagur og svo kemur... ekki lera, ég man ekki hvernig maður segir þetta að fólki byrjar að dansa og þú ert fallegasta stelpan og ég náði hugryggju og fór að tala við þig. Já, ok, þannig þetta er pínu, það er laugadagur, ég ætla að reyna að ná þér og þegar ég næ þér þá er gleði. Já, það er gleði þarna, hann ætlar að reyna við gæluna og hann er falleg hugryggju til þess að reyna við gæluna. Er þetta spænska eða? Nei, þetta er portugalska. Portugalska? Já. Glæsilegt, við þakkum að kjalla yfir þennan bara fróðmóla. Já. Takk hérna, við heyrumst. Ok. Leitiskvisa, bye. Þetta var flott, við opnum síman bara fyrir slisting. Hvað, er fólk mikið að ringja bara alveg stanslust? Bara alltaf línundan, ég veit ekkert okkur. Ég ætla bara... Opna einnig við bótt. Opna einnig við bótt. Má sjá hérna. Halló. Já, góðan daginn. Góðan daginn. Hvað liggur á hjartakefni? Hvað sagði? Hvað liggur á hjartakefni? Ég er bara að keyra hérna. Já. Ok, gaman að því. Mér langaði bara að láta vita að náungi sem tók við hérna í þessar 2 vikur sem varst í fríi. Já, Björn Bræ. Já, Björn Bræmili, eins og ég var að hlusta á bylgjuna þegar hann var að tala, sko. Þetta var bara alveg ömurlegt, sko. Nei, Björn fínt. Það er samt gaman að þú fílar að við séum konar afturstrákarnir, þegar ekki? Já, það er gaman að fá aftur. Hann er með svona bylgju andlit líka. Já, Björn Bylgja, kvöldum við það. Það er gott, takk fyrir þetta, maður. Takk hjá það, gaman að heyra. Já, ekki máli. Ok, bye. Ánægð með það. Þá veitum við hvað fólk er að ringja hérna. Fólk er að SMS-tím, við höfum að opna símaregla. Já, þessi var eitthvað rósokur og hinn var að segja hvað lagi fjalla. Já. Það hefði getið verið verra. Til maður fara, ég er í örstuð skilabóð og svo komið að lagin á leiðinni heim. Númer 10. Ungfrú Reykjavík. Mætir á svið í sérbökuðu speltbrauði með osti og sólþurrkuðum tómötum. Mango-jógurtsósan sem hún ber í einkaeign. Svo elskar hún börn og útiveru. Ungfrú Reykjavík kjúklingur. Hamborgarafabrikan. Universal kynnir gammamyndina The 5 Year Engagement. Bráðskemmtileg gammamynd frá þeim sömu og færið til Bridesmaids og leikstjóra Forgetting Sarah Marshall. Have you two picked a date yet? The 5 Year Engagement. Frumsýnt 11. maí í Laugarósbíói, Smárabíói og Borgarbíói Akureyri. American Style. Opið til 11 öll kvöld. 5 staðir. American Style. Viltu ná árangri? Háskólinn í Reykjavík leiðandi háskóli á sviði tölvunarfræði, viðskiptafræði, lögfræði og tækni og verkfræði. Í HR getur skiptinám við marga af bestu háskólum heims verið hluti af þínu námi. Kynntu þér nám við framsækinn alþjóðlegan háskóla sem hjálpa þér að ná markmiðum þínum. Háskólinn í Reykjavík. Fáðu þér verano-salat á Serrano. Holt og gott grænmeti, alvöru guacamole og tzatziki sósa sem gefur salatinu einstakt bragð.
Prófaðu salutin á Serrano og njóttu hotlustunar í botn. Serrano. Corona Mexico Mai á Hressó. Agent Fresco haldur við stuðinu og Corona tilboð á barnum. Sjáumst á Hressó í kvöld. FM 95 Blö í boði. Lakkerón gerir þið ekki sköllóttan. Nýtt hjá Kretia. Nú getur þú fengið lán í 15 eða 30 daga. Kretia, láttu það eftir þér. FM 95 Blö á FM 95. So just pull the trigger, segir Rihanna í laginu Russian Roulette. Þetta nú gamalt og gott hér á FM 957. Þetta gamalt og gott? Já, þetta eldgamalt lag með henni, sko. Já, ok. Þú aldrei heyrt þetta? Jú, örugglega. Já, örugglega einhvern tímann. Hún alveg með þetta. Já, veist það, maður verður að gefa Rihanna það. Hún... Hver að semja fyrir hana? Ég veit ekki, heldur hún sé að semja eitthvað sjálf og svona, en svo hún potið með svona góðan heyri kringu sig líka. Ég held einhvern veginn að allt þetta fólk sé ekki gera neitt einhvern veginn. Sjálft? Já. Jó, allir þessi bestu, það einhvern veginn liðið sem getur samið ofan í sig sjálf, sko. Aha. Já, maður hefur tekið eftir því, sko. Maður einhvern veginn heldur bara, hún kunni ekki neitt og veit ekki neitt nema kunni bara syngja og svo bara einhverju gæjar sem bara að passa upp á hana. Syngdu þetta og hún bara... Já, bara full þess á milli. Já, veist, þannig hugsa maður. Justin Bieber, skilur. Láttu renna þér út á leiðinni í stúdíó. Nei, þú nærði aldrei árangur þannig, það segir sér sjálft. Þú ert í svona tónlistabransa hörðum að úti. Já. Það bara, með þess að Britney, hún semja líka sjálf og eitthvað. En svona bestu lögin hennar held ég öll keypt. Já, en maður sér hann einhvern veginn ekki fyrir sér bara heima með kassagítar bara... Britney Spears? Nei, ekki eftir það sem maður séð svona síðust ár með henni í fjölmiðlum. Nei, hún reyndar að ná sér á streik. Já, hvað heldur þú? Hún að vera dómar í X-Factor í Bandaríkjunum. Já, það hann? Já, hún fær $15 milljónir fyrir. Ok, maður. Spáði, þetta bótt eitt ógeðslega skemmtilegt starf að vera bara með Simon Cowell og eitthvað og hlusta fólk syngja og dæma og svona og vera að fá borgað svona bara 2 milljarðar. Já. Fyrir eitt tíðanbíl. Já, en svo endar það með því að fólk fyrir að taka þetta inn á sig, sko, sem dómarar og svona, sko, fyrir að vorkenna og ég meikit ekki, mér finnst alltaf einhvern veginn allir dómararnir fara aðeins að grenja. Já, ég ætla að vona að hún taki ekki það inn á sig og hún byrja að snúða þessu aftur. Nei. Það ógeðslegt að það snóðaður. Allt kjaftiði drefið. Manstu kjaftiði þig? Þú fór þarna inn á einhverja bensínstöð bara og sjálfaðist. Ég var ánægð með þannig. Reif upp einhverja reglíf bara og það var ekki regndrópi á leiðinni en núna ætlaði bara að berja einhvern blagamann með ljósmyndara. Þetta náttúrulega allt öðruvísi, sko, heldur en hérna heima. Já, fólk, það er ekki hægt að líka þessu saman, sko. Það er endalaust verið að vesenast í þessu liði. Já, þegar þau eru að labba, þá eru bara svona 50 ljósmyndarar. Já, og þeir eru allir bara, hey, hvernig excuse me, one photo, það er alltaf verið að reyna. Já, þeir eru allir. Hvar er Kevin Fettileg? Já, einmitt. Góð spurning. Hann lítur að ná að tróða sér í einhverja svona, maður er örglega eftir að sjá hann í Celebrity Apprentice. Já, er hann ekki meira svona bara, Biggest Loser eitthvað? Já, náttúrulega. Feita. Já, var orðin nettbolla, sko. Er hann bara á grænni grein, eða? Ég veist það, það er bara svo langt sinni heyrði Jónusöppi, ég veit það. Nei, veistu, þessu svona gæi, hann var giftur Britney, eignast minni börn, skildi við hana, svo var hann bara orðin tjöpi í eitthvað og bara einhvern veginn í rugglinu, var ekki að gera neitt. Nei, ég veit það. En það var samt alltaf verið að taka myndir á honum. Svona hálf þunglindu greið? Já. Eru þessi gæjar bara að fá milljónum manni bara fyrir að vera að fá vitið það? Ég veit ekki, ég bara þekkit ekki, en þetta er góð spurning og maður þarf eiginlega bara að googla hvað Kevin Fettileg er að gera í dag. En ég er að spá að henda mér hérna í dagskrárliðin sem ég kalla á leiðinni heim og vinnunni og þá spila ég alltaf eitthvað lag sem að ef ég væri einhvers þar í bílni núna, ég sá að það er svona nett sól úti, glugga veður, skítakuldi. Ekki skítakuldi. Nei, ok, svona 7-8 gráður. Já, svona chilly. Já, svona chilly og ef ég væri á leiðinni heim núna, hvort sem ég var að koma á skóla eða vinnunni eða bara hvað sem er og þetta lag kæmi í útvarpinu, þá myndi ég hækka. Þess vegna kallaði ég þetta á leiðinni heim og ég vona því að við hafum gaman að þessu lagi og ég. Með The Funeral í dagskrárliðinum ef ég væri á leiðinni heim og vinnunni. Já, ég hekka líka. Já, þetta er svona margar af mínum bestu stundum er bara þegar ég er einn í bíl. Já. Og kannski þetta miskilja þetta en þá er ég að tala um bara þegar ég er að keyra. Já, þetta er ekki ekkert orðið í öskilíð bara ég það. Nei, ég er ekki að tala um það. En þú veist, bara þegar ég er að keyra og er eitthvað ógeðslega flott lag og maður er að hugsa bara eitthvað einn í bílnum, hvort sem er rigning eða sól eða eitthvað, þá bara líður mér ótt vel. Já. Ég er sammála. Þannig ég held að þetta lag hafi glatt einhverja að núti og svo er það margir sem að hugsa bara hvað er hann að spila þetta FM? Já, það fólk getur bara getið það sem út í frís. Það er árið. Sko, ég er nefnilega, sko,
svona í seinni tíð, þá líka mér alltaf betur og betur við myrkrið. Ok. Ég hef ekki grín. Hvað meinar það? Líður bara... Það sækast í myrkrið? Ég er bara myrkrið. Ég var alltaf með alltaf óþægilegt myrkrið, sko, þegar ég var úlingur og svona. Já. Svo núna, bara, stundum er ég að fara í fótbolta á svona klukkan 10 á kvöldin á vetuna. Já. Seint á kvöldin, sko, börnin sofnuðu, konan bara eiginlega sofnuðu. Þá er ég að fara út í fótbolta og ég legg á staðstundum 9:30 og bara rúnta Bara í myrkrinu? Í myrkrinu, sko. Já. Ok. Þetta er, þau ætlum að hafa þetta síðustu orðin í dag. Sverrir Þór Sverrisson, hann sækist í myrkrið og þannig að þetta er ekki uppáhaldsmánuðurinn þinn, það er bjart allan daginn, mann. Já, svo tekum maður þessu náttúrulega bara eins og hver eru hundsbytti, þessari birtu, sko. Segðu þau? Jú, ég held að ég vil hafa birtu. Já, ég líka, ég elska birtuna. Líka, en það er bara, myrkrið hræðir mig ekki jafn mikið og það gerði. Já, birta bít eftir mér, sögðu þau. Þetta var FM 95 blöð þennan 50 daginn. Mínibarinn Rikki G. Blettur er mættur í stúdíóið og stelpur, hann er á stuttbuxum, ég veit ekki okkur en hann er það. Það getur hugsað út í það hér og eftir meðan hann er í útsendingu, hann er með eftir 9 í kvöld. Og hver veit nefn hann spili, maður sjá eitthvað að reyna að plugga upp þáttinn hans, hann gæti hent í Starship með Nicki Minaj hér og eftir. Og hvað er betra heldur en að sitja með fjölskyldun að borða kvöldmat með Rikka G. í botni? Hvað það held ég, þessi snillingur, hann er hérna við liðan okkur, við ætlum að leyfa honum að komast að. Takk æðislega fyrir hlustunina í dag. Við Hjöppi K verðum mættir hérna á morgun, tökum föstudagsþáttinn. K-Logan. Já, K-Logan er á leiðinni og við Brjallbryggi, hann verður á línunni og fleira, þannig að endilega stillið inn á morgun og komist í gírinn, en takk ég vel á móti Rikka, hann verður með okkur hérna frá 6 til 9. Ég fann eitt lag sem átti að vera í hans þætti en ég vildi enda það í mínum. Þetta er lagi sem er að fara að vinna Eurovision. Hún er eitthvað Euphoria, eitthvað Loreen. Nei, bara þetta er eitthvað, þetta er eina lagi sem staðlaðir. Herru, Sverrir, takk fyrir að vera með mér hérna í dag. Sömuleiðis. Það er ekki leitt og setja ekki á leiðin út í myrkrið, en það kemur. Það kemur að því. Hlustendum FM upp á frábær tilboð af fæðubótaefnum til laugardagsins 12. maí. FM 957 og perform.is koma þér í gott form í sumar. Búið að opna Bauhaus, 22.000 fermetrar og þar af yfir 6.000 fermetra timbursala þar sem ekið er beint inn á lagersvæðið. Bauhaus er með mesta úrvalið í greininni með meira en 120.000 vörunúmer. Einmitt núna færðu helling af frábærum opnunartilboðum.